비가 내리고 눈 뒤로 부는 바람은 장가되는 물을 훔쳐내고 널 위해 준비했던 선물들 고백이 담긴 편지는 깔 것 없이 먼지만 품고 있어. 누가 내 맘을 알아주려나, 누가 내 말을 들어주려나. 날 녹여주던 그 손길도 부드러운 목소리도 이젠 내 것이 아니라는 게 오늘따라 더 힘들다. 맘에 비가 온다, 비가 온다. 오늘도 이젠 볼 수 없다는 걸 난 잘 알고 있는데 다시 여기에 올 것만 같아. 곳이 없어 가슴이 온다. Everybody. 비가 온다, 비가 온다. 차갑게 고백이 담긴 편지도 깔 것 없이 먼지만 품고 있어. I really miss you guys. Did you miss me? Really? I know. I know you guys really go out. I want to sing one of my favorite songs to you, but it's first time to sing this song. But I love this song's lyrics, and I just want to sing to you this song. A little bit nervous. You were my everything till we were nothing. Anything you like to say. Now that you're gone, my heart is missing something. So it's time to push my pride away. You are my everything. You are my everything. You are my everything. I really love this song, so I will sing this song to you. Okay. Then, thank you for your rating. Really, thanks to you all the time. Then, alright.
song, right? So, I hope you sing this song very, very loud. A little bit get sexy vibe. All right, you ready? Okay, and then let's go. 본능적으로 느껴졌어. 넌 나의 사람이 된 날. 처음 날 만들어봤던 순간 장난의 전율이지 뭐야. Not yet, I need more loud. 좋은 사람인지 모르겠어. 미친 듯이 맡겨낼 뿐. 섣부른 판단일지라 왠지 사랑일 것만 같아. 절대 후회는 없을 거야. 이제 우리 시작해. Really? I need more loud. Sing for me.